Kardom, selangdo arat, pini neli labangso achatai along, mate labangso neli kevang atheke, labangso achatai along kevang atheke lapenlo. Je aphrangsi neli kechoningriji lake Karbi akhei atum aphan si kechoningriji, athema non ilitum a-culture, cultural kelangdun labangso Taralangso Jubilee, Golden Jubilee labangso kelangdun atum aphan si neli jasemet pini labangso achatai neli kevang ke lahenlo. Neli nanglitum aphan halabangso Golden Jubilee, halabangso Jubilee Taralangso along kedun atum aphan si jasemet nanglitum aphan kechoningri athe lahenlo. Riso ejang atum aphan neli kachoningri ke lapenlo, je nanglitum ene kedun pajoi pen nanglitum okorjang kachetongji, ba risomar kachetongji, lapuson kachetong chot aphan ke nanglitum halabangso culture along nanglitum dunri. Halabangso along nanglitum dunri, lapen ene risomar okorjang kejui chot lapen kachetong chot aphan abangke nanglitum hadak klemdunri. Nanglitum haladak kedun pen lun tomo lapen lam lapen methang a-culture heihei haladak nanglitum chinidun nangji. Nanglitum haladak kedun pen ale chepado thek nangji. Nanglitum haladak kedun pen chepa-viral dun rong, risomar chetong dun rong, otlangno akam klemdun rong, okorjang chingki rong, kaprek kaprek nanglitum klemthap rong, lapu tangte lake nanglitum culture aphan lake anong kapajunyo chotlo. Lasi lapuson ke nanglitum abangphutin ta klemkledet nangji. Risomar punon, okorjang punon, sarmar punon, sarpimar punon, nanglitum kedo-an haladak kedun, cultural kedun, halabangso methang ajutang jubat along kelangdunji kedun atum an nanglitum lapuson klemkledet nangji. Mane asarmar abang komane apiso pen chetong rong, komane aokorjang pen chetong rong, komane asarpimar abang ke komane asarmar pen chetong rong, komane arisomar pen chetong rong. Methang a-culture kelangdunji kali, nanglitum lapuson methang a-culture aphan nongnok kevan ke lake chokche pusi neli pudamji. Lake chokche nanglitum abangphutin setame. Nanglitum haladak kedun pen nanglitum methang a-cultural aphan, methang akhei aphan anongno kejo chotlo. Lapu pulo tangte nanglitum dun nangne. Nanglitum kedun pen haladak ale dun nangji. Methang a-culture koson, Karbi a-culture koson, Karbi apindeng sumpot koson, koson pensi keklem, lo koson pensi kopi ajutang. Nanglitum haladak kedun pen ale chepado thek nangji. Nanglitum haladak kedun pen nanglitum nongno chepajunno dun chot pulo tangte ale avedetji pusi neli pudam. Lasi nanglitum haladak kedun pen lahai methang a-culture nanglitum chevan pen methang Karbi Anglong, Karbi akhei atum a-culture lapu henlo pu nanglitum aning arlo kachebi pen haladak kedun thekji aphansi neli nanglitum aphan pini labangso achatai pen nangtum aphan choningrilo. Lasi abangphutin setame, sarmar punon, sarpimar punon, risomar punon, okorjang punon setame nanglitum kachetong thap chotji, ha konane habit haram kachetong thap chotji aphan abangke nanglitum labangso amei meeting nanglitum dun nangne. Lapen nong pajunno dun nangne, culture aphan, Karbi akhei aphan nanglitum nong pajunno nangne. Taralangso along festival pupo, komane aokorjang abangke mane arisomar pen chepa-viral rong, komane asarmar ke ha, komane aokorjang pen chepa-viral rong, mane asarpimar pen chepa-viral rong. Lapu tangte nanglitum kedun pen ale avedet asonsi mandet lapen methang a-culture, methang akhei aphan anongnok kachejo chot pusi neli pudam. Lasi lapuson ke nanglitum klem nangne non atum, lasi nanglitum abangphutin kedun atum an setame neli nanglitum aphan choningrilo. Methang a-culture chelangdun pemenon, methang akhei aphan ujot chebosai non. Neli la-anvet kipudamji. Seta non penang an arjulonglo, mane aokorjang abangke mane asarmar along dunjui, akhei no klem rong, mane asarpimar ke ha mane asarmar alongsi chetong rong, mane aokorjang ke ha mane apinso pen chetong rong. Hadak culture aphan langdundesi habit haram konane a-garden kachetong damthap akamsi klem rong. Lapuson ke klem nangne don atum. Si methang a-culture pulo tangte methang a-culture chelangdun peme nangji. Lapen haladak kedodun setame dodun peme nangji, juidun peme nangji, a-ot ateng pen dodun peme nangji, ansi methang a-culture aphan anong jume doji. Non ke aningkanvang a-festival ta viral, aningkanvang a-festival ta nong juno. Lapuson pulo tangte kopulo. Lasi lapuson nongno kevan chotji atum pulo tangte nanglitum dun amatsi dun nangne. Nanglitum kaprek arni chetong o. Seta halabangso festival ahut ting nanglitum keklemji akam ave lahai nongno akam ke. Ot langno akam ke halabangso festival ahut ting, labangso ahut ting ke nanglitum chetong nangne, lapen nongno akam klem nangne, kehingno akam klem nangne. Haladak ke kepame dun nangji, kepalangme dunji aphansi bor-i dun nangji. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan kadokave Karbi Anglong solangdo arat atum aphan neli choningri pensi pajutkoklo. Kardom.